Shalom, alanana yang tamulay mah parminggu atas ditikyon tapa hoho marohata martang yang mahita di bagasan rohata be. Amen. Marede hita sian buku ende nomor 560 sada ayat sada 1 ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jahoba ende nai baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan yakka nasotu maddaho, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale amanamina di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaoni sibolisi. Sai dipadungo mahami marhite-hite tondimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan nasora sudah, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Timbui di patu
debata di parmingguota sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari maulah hamuna sasi ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, na mangebati hutam. Aidina onomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii. Ondo ikon dihambiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata. Tumangion dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Dosata tu ado pane debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi Banua Gijang, parasi rohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin.
begema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaani dosata. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalausim songon ombun, jala songon ombun nama norop akka dosam. Sai mulak maho tuau, ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel ni minggu kantate sadarion, ima natar surat di pangukapon opat ayat 8 sahatu ayat 10 sada. Adong diganuk parngolu na opati, onom habong-habong nabe, na marmata do nasida humaliang dohot di bagasan, dang maradian nasida arian dohot borngin, mandok, nabadia do Tuhan debata, si gonggom saluhut, nau ngadonghian, si pangolui nanaing ro. Bisi di lehon aka parngolu inya sangapon dohot hamuliaon dohot hamaliateon tu ibana. Na hundul di habang sai, na mangolu roh di saleleng-lelengna. Jalo mamanuk kapsitua na 20 opati, di jolo ni nahudul di habang sai. Di sobbama parngolu si saleleng-leleng nai, di peakon mah tupal nasida tu jolo ni habang sai, huhut ma didok. Ale Tuhan debatanami, natama doho mencalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogon. Ai ditopa hodo saluhutna, hinorhon ni lomo ni rohamdo, umbayan menjadi akai jala tartompa. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Stop.
pai songona hinati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natu atu banua toru dung ditanom namulak mangolu di hari papitohon. Sima ibana pai maksud au persea ditondi parbadia cala adung sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan abadia do dia sesa ni dosa do dia tai na manduk mulak mangulu sokot daging ni halak naung mate do dihangoluan na sora sudah. Amin.
Salam. Selamat hari Minggu amanginang dot naposo bulung. TBG ma tikting Minggu 15 Mei 2022. Naparjulu guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu kantate. Doho topik Minggu marende mahamu di Jahoba. Paduahon parhobas di hari Minggu sadarion 15 Mei 2022 boi mata jaha di slide proyektor. Patuluhon tikting namasa. Parjolo namar bagas tikting parjolo. Hari Rabu sada Juni 2022 pukul 20.30 WIB di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Jakarta di Patupado pamasumasuon parbagason tu anak dohot boru ni Huriata Franz Martin Hasi Holland Lumban Raja Eskel anak niamata Bistok Lumban Raja Tubu Ninata Lastaria Boru Syahaan Sian Huta Jalan Habuang RT 007 RW 005 Lubang Buaya Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Distrik 8 DKI Jakarta. Dohot Clarissa Sondang Irene Boru Tambunan SIKOM Boru Niamata Insinyur Ricardo Mulyono Tambunan Tubuni Nata Situa Dona Tiurma Rosmari Boru Tarihoran Sian Huta Jalan Melati nomor 120 Komplek Barata Wilayah Kanaan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik 19 Bekasi. 2. Ruas Napinda. Memuka Minggu sadarion 20 Maret 2022 keluarga Niamata Darwin Lumban Gaul Inata Risnawati Boru Sinaga Dohot Sada Daknanak Boru Sian Huta Jalan Bakti Jaya 5 Romawi RT 10 RW 10 Pitu nomor 56 wilayah Judea. Pindah tu HKBP Resort Koserna Medan Distrik 10 Medan Aceh. Tatangnya kon manasida asaga beruas naburju di Huriai. Pertukaran mimbar Nagok Tiki. Ombar tu program kerja Distrik 10 Sia Bekasi pertukaran mimbar manang pergantian parjamita di Patupa 2 hari setahun alani di Patupa Huriata do sadarion Minggu 15 Mei 2022 Inang Bibel Pro Wamilda Solapide Boru Tinambunan Marhobas di HKBP Resort Jaka Sampurna Dohot HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi. Nama Kobasi di Huriata di Parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB dihobasi amang Pendeta Jeprin Sipahutar STH, Pendeta HKBP Resort Taman Wisma Asri. Di Parmingguan pukul 10 pitu WIB dihobasi amang Pendeta Bernard Pasaribu Emin, Pendeta Fungsional HKBP Pejuang Resort Palmarum. Laos Papungu Pelean Tujolo Dohita Bahen Tupak Tupakobasion Distrik 10 Sia Bekasi. Opat Konven Pangulan Nagok Tiki. Di hari Senin 10 Mei 2022 pukul Sia WIB di Patupado Konven Pangulan Nagok Tiki Distrik 10 Sia Bekasi Ima Maringanan di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi. 5. Buah-buah pergantian jam parmingguan. Laho patupahon parmingguan na dumenggan hombar tu parmasuk ni ruas dohot na toras dakdanak sikola minggu alani marhite hasil sermon ni Huriata di Patupama pergantian di jadwal parmingguan ima. Parmingguan manogot manang bahasa Indonesia masuk pukul 10 pitu WIB, gabe masuk pukul 6.30 WIB. Parmingguan dakdana sikola minggu masuk pukul 10.15 WIB, gabe masuk pukul 8 WIB. Pertukaran jam parmingguan ini dimulai Minggu 5 Juni 2022. Alani di Patupama buah-buah marhite akaparhala do wilayah ganup marhite WA grup wilayah dohot marhite tikting di Huriata.
Tatangnya konma pertukaran parmingguani asa bui mardalan dengan dohot pasangapon guarni tuhata. Onom pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot Rabu tanggal 10 pitu dohot 10 Mei 2022 songon nasomal patupau ni huriata do pertangyangan wilayah namaringanan di gerejaon masuk pukul 20 WIB. Alani ni soson matu sude ruas ni huriata asa riaro mandohoti pertangyangani. Hari Selasa, ima wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem, dohot Kanaan. Nama kasuhuton pertangyani ima wilayah Galilea. Hari Rabu, wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohot Nazaret. Nama kasuhuton pertangyani ima wilayah Jetun. Pitu, retreat Naposo Bulung. Di hari Sabtu, dohot Minggu 14 dohot 15 Mei 2022, remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya di Patupahon retreat. Ima maringanan di Villa Baroka Bogor, Jawa Barat, nani huluhon ni Pandita Resort. Walu bazar seksi perempuan. Pinabotohon ma tu sude ruas huria, seksi perempuan ni huriata dohot perempuan ganuk wilayah, Patupahon bazar lao mendukung gerakan Rp5.000 perempuan HKBP laho manupahi dana pensiun HKBP Pusat, dohot mendukung pengadaan sarana parkir dohot dalan. Nanaik Patupahon mulai Minggu Parjolo bulan Juni 2022. Tatangnya konma dohot tadukung asa mardalan bazari dohot denggan. Opat Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata di Mingguon, boi mata jaha di Tikting, saldo kas ni huriata per 15 Mei 2022, saldo huria diakonia 120.565.336 rupiah. Saldo pusat 30.243.500 rupiah. Saldo pembangunan 2.400.000 rupiah. Saldo transistoria 8.250.000 rupiah. Laos disosohon ma tu sude ruas ni huriata asa tagarar bema pelian bulanata pelian parmingguan virtual nata patupa di bagasta nang janji iman tabe. Tuhatama nama masu-masu parhepengoni di huriata. 5. Romawi. Nama ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di Mingguon godangna 30 halak. Parhala dodok ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata namandok di Pesalmen 147 ayat 10 sada songonon mah hatani Tuhani. Di halo mohon roha jahobado tahe akan nama kabiari ibana. Akan nama kangelungukon asini rohanai. Songonima tikting damasa di bagasan Mingguon tuhat tama nama masuhita salutna. Utima.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Songon barita nitikting naung tabigi. Ia hami padita Jeprin Sipahutar. Namarhobas di HKBP Taman Wisma Asri. Nahwalap boru si Hobbing. Tulu di hamidak danak dua bawa sadamai borua. Bona pasogit hutanina tua-tuai di Simorakir Tarutung. Jalahami somnari tinggal jonokon ni rumah sakit Primaya Bekasi Utara, manang ni belakang ni SPBU Kali Abangi. Jadi molo tungadong narikot bui mahita anon makatai unggajang manang martutur lam tu bagasna. Hatani debatang barita nauli di tongani parsauran ni mingguta di jam 10. Ima sia 2 Musa 15, mamuka sian ayat 10 sia, sahat rodi 20 sada, hujahama di hita. Ai bongot tu bagasan lau do hodani Firaun dohot aka huretana rodi parsihudulna. Jadi di pasuang jahubama aik nilauti mangalukupi nasida alai anggohala Israel mardalan dinamahiyang do nasida di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiop si Meriam boru panurirang ibotoni si Aaron odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sudeaka boru-boru marurur udur mangihuton ibana masih tiop odap nabi. Jadi marede tari parma semeriam tunasida. Marede mahamu tu Jahoba ai marmulia situ tudo ibana. Hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut ido sahana. Dihita nani haholongan dohot nani asian ni Tuhata Yesus Kristus. Godang do sibot siri nama bajolma gabe marede. Adong do ala nadapotan tormarede ma takuboto akan na tua-tua nami dingot tamudu pena di huta molo di huta hiadu pehita molo lau marede lau mermual tu pacur lau maridi saya tinangi hiadu akan na tua-tua un sabil do mermil-mil merdala tu pacur dililit iba meduk nai di son sipata di tua mageleng nai. Jala ido surung nyakan na tutua na julu. Dangaruk fotokopi ni kor, alay di hapalod do sudi eddekur. Jala sabil melaw tu pacur dedehod di god kur nay. Nang gumalu janga kalau na. Saya pinay hutihu may siap pudi. Mula tersongoni edde na. Nadinggam maparborhat ni siya jebu. Dakpola dong bada doho inatay. Dakpola dipikiri. Dapotan ibana. Adong domu sesibot ciri niya kaedeon ala na hacit. Apalagi molo ngasaha di paratoano. Olaman isinari sonari ido alangus sugut.
atare dia kana lungu dede no ne dia dong buhana maino imasibot sirina ala ni panguluan na songoni ala yang waka edde ni na jupangalas ni roha na jatuh cinta na jupanga nakaholong tertabudo idew jala ido ubay malo-malo jolma makaruar hosiad dirina hataridaan ni perdalanan ni nguluna ala naung didai do di aido nah cik do di hai di huta sah musetu parato atok kacit anggoy akay dinaking mana paiti mazede honon yon jala ido na gumudang na buhay gurit tonon na dang buhay gurit tonon nyo tabo ni rendangin na eso he adialang rendang tong doholak kata ulu ni gulamo manang ikan hasei na buhay hata honon na ido uban na dido haborhatan ni ngolu pardalanan ni ngolu marhite siani do godang boy taguriton boha diriot tamardalan sian akana jolo sa tunuain boy dui gabe di rumang ni edde boy dui gabe di rumang ni buku boy dui gabe ni rumang di akka na boy tapajojor adong menagabe rumang ni video di baik video na sabil adong suara na diceritahon nanget-nanget imanuay alaya pala na pindangido ni turpok taon pakkilalaat tado pengalaman hidup kita bersama Tuhan ayado dia hamuna paik do tuani ay mulutaida bangso Israel. Naung di paborhat siam Misir, naung di paloas Firaun, lao mahamu, toy mak lao mahamu. Alay, dung mardalan na sida, jonokol lau rara, ngaromu si Firau sapudi, rak dohotaka soldaduna. Molo jolma na mangose naung didok na aka jolma na sohasea doi aka si gijang roha doi aka nasay bangasahon diri na doi alay ido na adong di si Firaun nga 10 di paadap perdebatatu ibana tulah asa patar namar huaso do debata namar gogo do debata jala dipatuduhon itu mana sahat tu napa 10-on baru pedi loas bangso lao mahamu nak tartau kami bion nama sao alai dung lao jong do na di guaranna hagijangun ni rohana ala apuna adong di mana huaso dipilih doa kasoldaduna akan nau malo akan nau kebat markareta marhuda akan nabulun mangalujong bangsoi asa dibuam muse mulak alaniaha dihilala Firaun agoan nasida di tenaga kerja yang murah tanpa bayar. Agoan nasida diutung na balga, nasalelengon makehei, paherbak kon ekonomi ni Mesir. Agoan nasida nang diaka sisuru-suruona diganupak kubasionna. Idu benetrohehe. Hahuaswaonai bah mateki wasa huloasi otonai
Di tonga-tonga ni bangsa Israel tersonggot nga namangai perdalanan na daw nga marukil di perdalanan hape ito romuse madopang siap pudi mabiar marsura-sura masudi anggoon on na mahita pamateon na mahita ay nang malozong tujolo nga laut abad bidang bangsoiso na adong nagabe tentara. Mereka tidak punya pasukan yang sanggup berperang. Mereka hanya budak, mereka hanya pesuruh, mereka hanya hatoban yang selama ini tenaganya diperas, gogona dibuat. Jaladang adong dilatih lao marporang. Totu sahali hagogo dia pesian nasida dan bui mengaduk mangalo tentara ni Mesir. Alayamang dohot tamuinang dihilala nasida do gugu dihilala nasida do tangan ni debata napaluahot marhitit tukko ni si Musa na dipatol-tol tutonga-tonga di laut gabi buka dalam dinasida mardala dinakaring bolas taripar jala diihutot tentara ni Firaun laos disido muse nasida diusoppon debata marhiti aik lauti gabe mago mate jaladang taridabe sudi. Ido pengalaman partodion nani hilalani si Maryam, nani hilalani si Musa, nani hilalani si Aaron doho bangsoi sadiri, na pinapatar ni si Maryam, mernida pakilalaanna, hadomuanna doho debata, pengalaman hidupnya secara iman, Allah yang begitu berbuat, debata nama tak dapat tahot tunasida, boha debata paduahon. Diloas merdala dinahoring alai diusop podo akka soldalu dohot persihudulna ditongani lauti adong idota hapataran ni namasai naparjulu songone dedet tanaking macerikot serep niroha ay jol manamar serep niroha do na setia di hatana jol mana olo patu toru rohana do na say marsihohot maniup naung ni uduk kona alani mulunga marpadak kita marpadak kamu. Ingat tamuma, sekali Anda yang mengingkarinya, Andalah orang-orang yang sama-sama seperti Firaun. Ay marhite serep ni rohado di patau hajol maon, makilalahon nani guarana dirina. Hanya orang yang betul-betul merendahkan dirinya tahu, di luar dirinya ada kuasa yang betul-betul menyertai hidupnya. Adong hagogoon, adong Tuhan, nasai tok tong, pature-ture, nguluna. Ida ubain sa di pangiduhon, tung dia pengulum, tung ise peho, bohape tibo ni si kolam. Aduh pebuhim, mari bercermin kepada Tuhan, siapa kamu di hadapan Tuhan. Ait tersuadong dogol letta nang gotik, mulu di jolo di Tuhan ini. Ale mulut apa redup podo hita tu tetanggata anggoi sauk ma. Holak ko boy, au pe, boy do. Aido saya umura namar tetangga gitel. Adi huta pesongo dido. Ngatapa bereng-bereng i. Namar hor berjebu do
saya berbedai sipata satabi hola nalani kotoran ni manuk do. Puido gabi perbeda bolak. Gabi manuk di bayo makotori terasu. Ilo tak manuk nai mate isapat tom museo tu alaman ni tetangga nai. Mersoal sahat tu kepala desa biala kebetulan dong margana ipabila-bila muse ujungnya sahat tu polisi. Bayak kok kamu alania mer sahat tu polisi alani teni manuk. Di boto manuki makatai ngaparekelan nah lagi. Lapatan na dibuat do hadirion ni hajol mautai di partikian na makilalahon adong umangat. Molo dirita do tapada do petulong atas saya tabuat do hita adong umangat tautik. Umangat daw siya ni. Suku kamu pare diaman na dua. Isi do jago hamun na. Bahami do jago no do. Bahami no jago olod ni musay. Tersongoni do molo hita masipa dupa-dupan. Alay adu pembadirim tu debata. Anda tidak akan pernah berani menyatakan saya lebih hebat. Akajol mana songonido dapotan. Aina so di ula si piraudo. Na saya di parado podo dirina tu huasona. Na saya di parado podo dirina tu hangulua pertibi. Na di parado podo dirina tu nani guaran na paretongan ningoluna. Tu jolo taringot tu nani rajaan na. Lohak na ya hulo wasilaw no ni. Dilele ujungnya gabi hamagwan. Au ditatak imana dia kapardalanan naung di paaduk perdebata tu dirina. Taringot tu habal gaun ni debata. Ngat macai takas sahat itu ibana. Sia 10 nama saya ngadi pabua disi maguguni di bata nabui mangaloi hadirion ni huasom molo sanggup doho alo dan pada tula ke-10 dia betul-betul ambruk alai dung borhat bah raja di bahas songoni ana masa siga sedih ima edde ni ngulu gijang di roha. Ala yang go edde ni ngulu ni akan apersea, uido uban na di dok, songon na di epistel tanaking. Akan adok pemahkotana, di pauduk dirina tu debata, ditiki makuling sarunai, na 24 tua-tua na idok nai, melemparkan mahkotanya dan mereka tunduk hormat kepada yang duduk di tahta. Artinya na adong na dihita na dia pe. Na adong na dihita na bohape parroni. Ikon idaot doi bagian ni pengalaman, bagian ni padonganion ni ngoluta atau pengalaman iman kita bersama Tuhan. Di situ kita harus selalu memperlihatkan edeni ngolutai. Molo didok pada narubi pe maredde manang di guar ni minggutta sadarion kantate. Dan apalah ritme nai bukan notasinya. Alai na di guaran na di si ima. Aka do pengalaman ni ngoluta di pabahenan ni debata. Itulah nyanyikan. Ay marhite siyan na maredde songoni hita buhay makilalakon. Parsidohoton ni debata na mga toy ngulutay. Parsidohoton ni debata memang betul-betul menata hidup kita. Mangatur ngulutay martangga-tangga hobar tu tanggana. Sapi buhay ta persaulihon. Perdalanan ni ngului tuk pedang dos-dos songon natahirim. Alay sahat do hita. Jalabuy do hita. Marpanidangion. Di tonga-tonga niyaka tikini ngolutay sa diri. Amang dohot tamuinang nanyasian ni Tuhata Jesus Kristus. Merespon haburjuon ni debata. Songon na binayan ni Sumeriam. Luar biasa. Molohita memang tersering dope tabay songon ni.
Alai unggodangan dope hitam merespon Allah debata dia akan natakwari si basa-basa jala hidup pinagumudang di huriatta ni jalo do hamolateon sia-sia donang ala lulus yanak konna latsohyay yak kamu hamolateon ala dang lulus gelengmu ay mulus gelengi nasodiasi debatadoi ni jalo do hamolateon ala dapok berkat do anak niopusitali Jupang karejuna Cina so Jupang karejui naso diberkati Tuhan doi pangatusyota di perdalanan nasongoni molo akka bilangan ni naboy tapapungu ido nataguari pasu-pasu molo di pertaban ni umur ido nataguari pasu-pasu ala yang gua kanasing nai dang mari belajar dari Maryam perjalanan hidup saat melewati banyak hal bukan hanya yang dapat kita simpan dang naholan nabuy ta sipad dang naholan nabuy ta papungu dang naholan adong hudulata alay perdalanan ningolutai boy na ni goaranna di patugu-tugu hita tukpe maol tukpe ikot tarsuga hita tukpe ikon nani goaranna ikon manur kita manang martugarang di partugarang at taido sa sitongna apala natakas tahilala didongani debata hita anggo pas mangalang rendangido toima tahu ati bumbunay lapot indado le coba ju mangalang gulamoy Tuhan ekon na mersugaw malangon ya ala memang hidup hita horoa saat rumit kamu harus ada saat lempang saya sendiri saja edei dangi nari pangido hita marede ima papatar hobohado hita siganup ari siganup tiki siganup jom narap doh debatai nabadia do Jehovah nina suru-suruan na di pangukapon na king habadion na di dia nasa nama suarahon habadion ni sa diri ikot di papatarido diri na nabadia badiama denggama ay sipata hita na marhuriao kalucudo anggotiki di gereja dakuboto songoniha muda wala topua dong marhata naso sumad di bagas gereja soal kasihanio gereja songoniha tadion alani hola di luar hola di pitu hola di jalak kamu non audisi etor adong bemarhata etor adong marsoal aido sahat di jebu olok kaya nak kote madoko kita mama ini bapak ini baru pulang gereja pun udah berantam alaniaha memang tahurunggo debatatta ay tayo tunggu holat di gerejon debata ido molo di gereja hita soy na masopan na dohok manaruho pilihan na petujulu alay hola kaluar siyang gereja ya karena memang Allah selalu kita tempatkan hanya di sini taatusi dohok tahapor siai debata torus adong disudik inganan napai hutihu ngoluta kita akan selamanya begini nabadia songonedok ni pangukapon naking alay alatasipad be maneson barosi tutup gereja tutup batar hurung badebatay adang ipe huti-huti be kita ay do sahatan lo di luar mulai mak
mulai ma ulau na kana Somali. Anggo di gereja dang diulah huni, ale molo nga di luar ni gereja, mari kita marulaon na Somal. Imedeta, adong maun edde ungut-ungut, adong ma edde panaritaon, adong maun edde holan na manihai, adong maun edde holan na muruk, adong maun edde holan na gabe provokator. Itulah nyanyian hidup kita yang paling banyak kita nyanyikan. Anggo edde ni ngolutta na memuji doh pasangat debata songon semeriam. Sepertinya hanya di tengah gereja Nadia Mahita. Amin. Martang yang Mahita. Maulia tadi ho ale Tuhan debata amanami di asini roham. Ku parsauli ho kami parsaora dia dopamu di minggum sadarion. Marihiti hatam di piuho kami. Asa takas hanguluon nami marede mamuji. Pasangap goarmu di siganuptik kini ngulu nami. Ala pakilalaan nami doi. Di asini roham na mga toy ngulu nami siganupari doho siganuptiki. Di sarihokko kami di partikian niya mauli. Partikian arsak ni roha dohot akasitaonon. Nang diakalas ni roha. Di joho mahami. Asa tong maredde kami. Pataridahon hasangapon dohot hamulyomu. Songon hataridaan nilas ni roha ni edde ni bangsom. Naboy na sidataripar. Di tano na koring. Di tonga-tonga ni lauti. Jala digusopok kodo aka tentara ni Piraun na mga lili na sida. Laos ido pakirimu nami tuho ali Tuhan debata amanami. Tung dia be na mga lili hami dito nga ni hasyang ano. Seunang loas sami gabelas targusop di bagasan na. Alay tari parhom mahami. Marihiti asi dohot holong ni rohami. Songoni manang barita tikting ni huriam. Naung dipatolhas di tonga-tonga ni parmingguonon. Pasu-pasu humayali Tuhan. Dia kananang mamuka pardongan saripeon. Tuturi na sida di partikian na mga radion. Asa tongon dia kabongot sugut. Di pamukau ni rumah tanggai takas todim madongani dohot manuturi nasida. Songoni iya nakon ni huriam naposo dohot remaja nang naposomi. Na borhat nasida patupahon akapar saora dia dopamu. Tu inganan naholang siya kami tong mahona manuturi nasida. Madongani nang songoni na patarumulak dia katikina. Tu ingananon ramoti maluhut na Tuhan. Nang dia ka asini roham na madongani ngulu nami. Doho di sude barita ni tikting ni huriami sahat tuhomai. Holan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus pasaut lomo ni roham tuganupami. Amen. Marede Mahita.
tangiang mahita. Ali di bata manamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasea kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu habi. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaw mo, say South Malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalohong pasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di parsaorhom madamena tutodim. Amin. Amin.
Yang merasa kehilangan handphone,